Bekkunore juju, ecche toma idu aro ekko nuo video loi elung. Ecche video bo life insurance o ugure hoda hom, Max Life Insurance o ugure hoda hom. Tobe hoda hobar agedi tomare bekkunore huji janang. Mor pottom video bo je mui health card o ugure, health insurance o ugure, Niva Bupa health insurance o ugure je video bo baneyong, je pottom video bo je mui YouTube ot upload gocchong, se video bo jara seyo, jegune like goccho, subscribe goccho, tomare ektal huji janang. Te se loge aro request gorongor, onurot gorongor toma idu, mo channel o jara ejo subscribe no goron, like no, share no goron, ei video bo jodi monot porle, aja gorong tumi subscribe guriba, share guriba, song somajje loi. Ei hojoligan toma idu ragelung. Tobe iyen mone no goccho je subscribe gorle je tomattun tenga hama jai, sen honodin noi. Subscribe gorana mane nuo video bo jodi, nuo video jodi aro jekke ebak sekke tumi logot togot sei pariba. Ecche mui ei video bo banana uddessogan olode hiju, main uddessogan olode Max Life Insurance olode one of the best life insurance in India. Bharodor ikkene 24 insurance company ham gotton IRDA under-e. IRDA full form olode Insurance Regulatory Development Authority of India. Jemon bank-o ugure ekko authority age, jedokkani Bharat borshot bank age, te se ugure jenokke guri ekko authority age, RBI, Reserve Bank of India. Thik sanye gurinei Insurance Regulatory Development Authority of India under-e Bharodor 24 insurance company ham gotton. Jer moddhe LIC age, Max Life Insurance age, Bajaj Life Insurance age, senokke guri 24 insurance ham gotton. Senotte ecche mui jiyot ham gorongor sibet olode Max Life Insurance-or mui ham gorongor gelle 4 bojor dhurinei. Ecche mui je insurance policy bo bepare hoda hom, sibe nangan olode Max Life Saving Advantage Plan. Ibe olode saving plan, ibe olode traditional plan, ibe hono market related noi, share market related noi. Ei policy bo je hono jone bane paron, saguri theleyo pare, saguri no theleyo pare, sigon gurotteyo bane pare, burotteyo bane pare. Tobe minimum entry age olode 91 days, maximum entry age olode 60 years, 60 bojor. Sigon gurotte jodi hono bap mai jodi banebar sele ei policy bo ekdom best, tara education policy o hoi pare. Jodi tara ibe banande oi, tara 1 lakh tekeyo bane paribak, 2 lakh tekeyo bane paribak, 3 lakh tekeyo bane paribak, 10 lakh tekeyo bane paribak, 20 lakh tekeyo bane paribak, jar jeddur capacity seddur bane pare. 10 lakh teke banele 10 lakh pebak, maturity ole pagile goi, aro jodi 20 lakh teke banele 20 lakh tenga pebak. Te agedi ama idu dega jaide bana saguri bolai ei insurance policy bane paronde. Ekku se system nei ar, je mone hoi te bane pare. Ekkene Bharat sorkare emon system guri de, tenga puji de, tengagun dedeyo uccho, nijo account-ot borei tole oi, tara okto ole habon, tengagun jekke maturity obak, sekke hintu tengagun automatic account-ot gukuru guri somondi, hono bejal nei. Bek auto debit, NEFT system, NEFT-r full form olode National Electronic Fund Transfer System, iyot hono bejal obatte nei. Te ei policy bo banele jone hue, jodi hono jone saguri no thele, tara jodi mone goron de mo pobo te mui jonmo obo yo 3 mas poredi policy bo banei dem holeyo pare. Daily tumi 35 tekeyo banei pariba, 40 tekeyo banei pariba, 100 tekeyo banei pariba, uguredi unlimited. Jar jeddur capacity, hono osubida nei. Policy gun babodor babodor age, ei policy bo babodor babodor age. Olode tumi limited pay age, single pay age, regular pay age. Igun seddur detail no gurim, discuss no gurim. Jodi tomar mone, jodi tumi mone hole, mo loi contact guri pariba, mui WhatsApp number bo ei video bo dali dim, sotto loinei tumi mo loi jogajog guri pariba. Tobe insurance hitte lage? Insurance olode ek olode tar benefit olode tumi tomar iyot maturity benefit age, tengagun jekke pagibo goi suji asole goda return peba. In case Bhogobane se duno de jodi ecche policy bo banebole jodi hele honokkan ole sekke aro motamoti max e de olode 11 time of annual age premium. Jemon tumi jodi bojore 1 lakh tenga jodi max ot thode oi, Bhogobane se duno de ecche di dui jodi hele honokkan ole nominee bore hintu sekke policy holder bo jodi honokkan ole sorgiyo ole sekke hintu nominee bore hintu 1 lakh o against e 11 lakh tenga de max e di de. Ibe olode 11 time of annual age premium. Tobe ei amount no hintu first bojor hoite, hintu second year hoite aro bari bari jai goi. Sen hoite as per premium onusare sibe fix oi goi. Te plus olode je hono insurance policy against-e hono loan-o hebare, nijo policy bo against-e siyot ekdom motamoti uccho, sale no pale withdraw guri hebare, bohut kichu facility age. Te mui senotte mui recommend gorong. Ikke olode ekku jug bodoli jeyegoi. Tenga poije ikkene joma diye uccho, plus olode insurance sector-ot jodi tumi save gorode oi, tomar olode from day one tumi security cover peba, ebong tomar tenga poije hono bejal obatte nei, bek online, boi ekko peba, boibo huri hoite 25 dino bidire toma idu gorot lungibogi, in case boi sale no pale, se boibo joma di doi tumi toma policy bo surrender guri pariba. Senotte mui bej hiju hoda no hom, ei hodagan hoinei toma idu loge request gorongor. Jodi mor video bo monot pole, mui aja gorong mo channel-o subscribe guri diba. Mo channel-o nangan olode Spreading Insurance Information. Aja gorong gom lagibo, video bo share guriba, toma idu bekkunore hujuli ragenei mui iyot tomare juju janilung.